panikuj. Ja też byłam w takiej sytuacji. Mój pierwszy mąż, a twój ojciec, oficjalnie twój ojciec, też podejrzewał mnie o zdradę. I raczej się nie mylił. Ja, żeby móc dalej wydawać jego pieniądze, bo widzisz, w naszej rodzinie kobiety nie są stworzone do pracy. Musiałam coś wymyślić, żeby być dalej jego żoną. Wtedy twoja świętej pamięci babcia podsunęła mi pomysł z ciążą. Szybko z moim kochankiem, Stasiem, przystojnym inżynierem z Warszawy. Zrobiliśmy szybko to trzeba. No i za 9 miesięcy urodziłaś się ty, moja myszko, zanim mąż i twój tata zdążył pomyśleć o rozwodzie. Mamo, ciąża nie wchodzi w grę. Przecież wiesz, że nie cierpię dzieci. Kto mówi o ciąży? Wystarczy koperta z odpowiednim wkładem. Łatwo ci mówić z odpowiednim wkładem. Oj, ty nie doceniasz swojej mamusi, kochanie. Mam zaufanego lekarza, który kolekcjonuje koperty. Jest specjalistą, ginekologiem położnikiem, nazywa się dr Cooper i ma swój gabinet w Rybniku. On wystawi ci zaświadczenie i odpowiednią dokumentację medyczną. Proszę. Masz połowę, resztę sobie dołóż. Mamo, jesteś wspaniała! Kocham cię! Nie tak mocno mnie udusi, że nie skończę jak te twoje zwierzątka. No to